Alright, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh And salam sejahtera guys Welcome back to your chemistry lesson Kita akan tengok ini kelas Kita akan tengok uh, acidity uh, Berkaitan dengan acidity of phenol Dan kita akan compare phenol ini dengan alkohol dan water Maksudnya kita akan tengok antara phenol, alkohol and water Which compound actually is more acidic Nah, adakah phenol is more acidic? Adakah alkohol is more acidic? Ataupun air itu yang more acidic? Okey, tapi kena faham ya. Eh? Phenol, alkohol dengan water, dia adalah weak acid. Ha, nah, dia adalah weak acids. All of these are weak acids. Termasuklah air. Air kan air pun kan weak acid kan? Ha, nah, semua ni weak acid. Cuma di kalangan weak acid sini, yang tiga ini, siapa yang lebih kuat? Ha, nah, dia bukan strong acid tu no, eh. Jangan salah faham. Bukan strong acid. Tiga-tiga ni actually adalah weak acids cuma cuma among these three weak acids okay which one is much stronger than the other okay you all pun dah belajar ini last semester chapter 7 Bronsted Lowry acids and bases ingat lagi tak ingat ke dah lupa ha nah, harap-harap masih ingatlah kan sebab you all semester lepas ni bila sepuluh tahun yang lalu ke? <tid> takkan? Just few months ago kan? Baru beberapa bulan yang lepas. Takkan kata dah lupa eh? Ha, sepatutnya kena ingat because tu saya kata always saya remind you benda ni kan. Please jangan study untuk exam. You have you study untuk exam, habis saja semester satu, benda yang belajar dalam semester satu, you dah lupa. Sedangkan knowledge tu, you kena carry forward. Sampai bila? For the rest of your life. Okay? So, umur hidup. Itu tujuan you belajar bukan belajar untuk periksa semata-mata ya. Eh. ha kita belajar tu untuk ilmu yang kita boleh guna pakai sehingga ke akhir hayat kita lah dan kalau kita ada peluang untuk nak sampaikan pada orang lain sampaikan pada orang lain itu sifat ilmu ilmu ni bukan something untuk kita simpan kat diri sendiri No. kita kena share dengan orang Okay. ingat eh ha, jadi jangan jangan belajar untuk exam so kena betulkan niat tu balik eh jadi apa itu bronsted lori uh, punya definition of acid dia kata apa Asid adalah apa? Ingat lagi tak? Ha, spesies yang boleh donate proton. Apa proton? H+. Plus. Kan yang boleh donate proton H+. Plus. Kepada siapa? Kepada base lah. Sebab kalau ikut Bronsted Lori, uh, acid adalah proton donor. Base adalah proton acceptor. Kan penerima proton. Jadi sekarang ni kita tahu phenol, alcohol and water, the three of these adalah weak acids. So bila weak acids, what happen to weak acids in water? They akan slightly ionize to produce H plus ataupun to produce protons dan apa? Conjugate base. Kan dia akan hasilkan conjugate base apabila this weak acids dissociated in water. Kan itu apa yang you guys dah belajar ni eh. Benda sebenarnya dah belajar ni. Bukan benda baru ni. Dah belajar sejak lepas. Okay. Jadi sekarang ni macam mana kita nak tahu how strong the weak acid is? Kita tengok pada apa tahu? Kita tengok pada kesenangan acid itu untuk nak lepaskan H+. Kalau acid itu kita katakan readily, readily ni maksudnya sentiasa bersedia dengan dengan mudah untuk lepaskan ataupun let go dia punya H+, dia adalah more acidic. Ataupun kita katakan dia lebih cenderung untuk menghasilkan dia punya conjugate base. Sebab apa? Sebab conjugate base itu more stable. Ha, so kalau dalam kes macam ni, kita katakan dia adalah more acidic. Tapi kalau dia susah untuk nak let go dia punya H+, ataupun dalam equilibrium punya equation itu, dia lebih cenderung untuk shift ke mana? Shift to the left, bukan shift to the right. Kan? Sebab kalau nak dissociate, dia kena shift to the right kan? Sebab ni kan equilibrium kan? Ionic, ionic equilibrium. Kita. Okay? Jadi kalau dia cenderung untuk shift to the right, kita katakan dia adalah stronger acid. Tapi kalau dia cenderung untuk shift to the left Maksudnya dia lebih susah nak lepaskan H plus dalam air So dia adalah weaker acid Okay jadi dalam case ni Antara phenol, alkohol dengan water Tiga-tiga ni berbeza tau These three are different in terms of Their readiness eh, untuk nak let go dia punya H plus Okay kita tengok contoh eh Okay kalau in terms of acidity class Kalau you nak tahu Phenol is more the most acidic Ha, antara kesemua weak acid ini, phenol paling acidic water second yang less acidic adalah alkohol ha, kenapa eh ha, itu kita nak tengok kenapa why eh? why phenol is more acidic kenapa alkohol is the least acidic Okay, sekarang by now semua dah tahu kan air, water in water ha, water, in water dia akan dissociate to produce apa dia akan dissociate to produce hydroxide ion. Di mana hidroksa ion tu adalah apa? Adalah dia punya conjugate base kan? Conjugate base of water. Kan dalam bronsted lori kan dia ada pasangan kan? Pasangan acid uh, acid base conjugate tu kan? Okey, alkohol pula dalam air dia akan dissociates to produce alkoxide. Nah, ini pula air. Eh, sorry, air pula alkohol. Nah, alkohol dalam air, dia akan dissociate to produce alkoxide. On the other hand, phenol dalam air dia akan ionize ataupun dia akan dissociate to produce phenoxide ion. Jadi sekarang ni guys, kita ada three different ions yang terhasil daripada dissociation of these three weak acids. Kita ada hydroxide, kita ada alkoxide, kita ada phenoxide. Okay, kalau you guys nak tahu, antara ketiga-tiga ion ini, yang paling stable ion yang paling stable adalah phenoxide ion. Okey, itu yang paling stable. Yang less stable adalah hydroxide ion. Yang paling kurang stable adalah alkoxide ion. Okey, saya ulang balik eh. Between these three, okay, among these three, phenoxide ion is the most stable. The least stable ion adalah alkoxide ion. And this is the reason guys, kenapa, eh, kenapa Uh, phenol itu dia adalah more acidic. Sebab apa? Sebab phenoxide yang terhasil itu adalah more stable. Bila phenoxide ion is more stable, you rasa phenol dia lebih suka untuk hasilkan phenoxide ion ke tidak? Of course dia lebih suka hasilkan phenoxide ion kan? Jadi sekarang ni, untuk phenol nak hasilkan phenoxide ion, phenol kena buat apa? Dalam air, phenol kena lepaskan H+ dalam kes ni guys sebab itulah phenol adalah more acidic sebab phenol dia lebih senang lebih suka lebih senang untuk lepaskan H+ sebab apa sebab dia akan hasilkan suatu ion phenoxide ion tu yang sangat-sangat stable alkohol akan jadi alkoxide kan dan alkoxide tak stable bila tak stable you rasa alkohol dalam air cenderung ke nak hasilkan alkoxide tak kan maksudnya alkohol dalam air dia lebih suka untuk kekal sebagai alkohol dia maksudnya dia kalau kalau ionize pun mungkin dalam kuantiti yang sangat kecil. Ha, maksudnya alkohol ni dia sangat susah nak lepaskan dia punya proton, nak lepaskan dia punya H+. Sebab apa? Sebab dia tahu kalau dia jadi alkoksida tak stabil. Dia kalau tak stabil, kenapa dia nak jadi alkoksida? Sebab tu dia dia lebih suka untuk kekal sebagai alkohol, kan? Dan akan ada sikit saja akan jadi alkoksida. Water dia tengah-tengah. Dia somewhere in between antara alkoksida dengan phenoxide dia nak kata tak stable pun tidak, sangat stable pun tidak. Dia somewhere in between. Alright, sekarang kita nak tengok kenapa ha, kenapa phenoxide is more stable. Okay, kalau you guys you guys nak tahu eh, phenoxide, why phenoxide ion is more stable kalau kita compare dia kepada uh, compare dia kepada apa? Alkoxide and hydroxide yang datang daripada air tu kan. Okay, dia macam ni kelas. Phenoxide ion ni, What makes phenoxide ion Adalah uh, sangat stable Adalah disebabkan oleh satu kesan Ataupun satu efek Yang kita sebut sebagai resonance effects, Resonance effect Okey, Benda ni sebenarnya uh, Kalau you all masih ingat lagi uh, Ingat tak masa you buat Mekanism untuk benzin kan? Mekanism untuk benzin kan Electrophilic aromatic substitution Uh, dalam step 2 formation of arenium ion kan ingat kan formation of arenium ion okey dan kita tahu arenium ion ada resonance structures betul uh, kenapa sebab dia nak pindahkan dia punya pi pi bond tu kan okey sama juga apa yang berlaku pada phenoxide okey kita tengok contoh eh okey kelas dia macam ni phenoxide ni a uh, uh, phenoxide ion ni ataupun yang kita sebut sebagai resonance stabilized uh, dia macam ni tau Okey, jom saya tunjukkan. Okey, so this is phenoxide ion. Okey, kita tahu phenoxide ion ini dia ada oxygen which is negatively charged and this negatively charged oxygen is bonded to a benzene ring. Okey, class. So what happen in a phenoxide ion ini adalah dia punya electron pair tu yang berada pada oxygen yang menyebabkan dia negatively charged tu, dia bukan always berada di situ. Nah, contoh ni apa berlaku dekat sini? Uh, Oksigen ini... Dia akan pindahkan one of its lone pair electrons... Dia akan pergi kepada bonding antara O dengan C. Ha, jadi nampak tak? Dia akan pindahkan dekat situ. So, bila dia dah pindahkan dia punya lone pair tu dekat situ... Apa berlaku? Pi bond yang asalnya... Uh, ke pi bond pada carbon number 1 dan carbon number 2 of the benzene ring tu... So, dia tak boleh lagi kekal sebagai pi bond. Maksudnya, ikatan dia kena putus. Uh, pi bond tu kena putus. So, bila putus... Uh, electron pair yang asalnya dikongsi oleh carbon number 1 ataupun carbon number, dan carbon number 2 dia kena pindahkan pergi kepada carbon number 2 ataupun uh, in this case kita boleh kata uh, dia akan pindahkan uh, pi bond itu uh, elektron pair yang membentuk pi bond itu dia akan pindahkan pergi kepada carbon number 2 ataupun carbon yang berada pada ortho position jadi apa berlaku dia akan form this structure nampak nampak tak sekarang ni si uh, antara carbon number 1 dan oksigen itu dia akan form double bond dan carbon number 2 ataupun carbon yang berada pada ortho position dengan carbon yang terikat dengan O tu kelas uh, dia dah ada satu lone pair dan nampak tak negatively charge okey seterusnya kita dah tahu lah Aa, kan apa yang berlaku pada iridium sama juga berlaku dekat sini. Sebab apa? Sebab satu sifat benzin ini, benzin ring ni, bila something happen to dia punya 6 pi electrons, so dia akan cuba untuk reform ataupun to reattain balik the 6 pi electrons. So in this case, apa berlaku? Plus. Ha, seterusnya, dia akan pindahkan nampak. Aa, dia akan pindahkan pula Uh, elektron pair tadi kepada karbon uh, yang seterusnya dan pi bond itu akan putus nampak eh so apa berlaku dia akan form like this okey nampak di mana kedudukan lone pair ataupun negative charge tu sekarang lone pair elektron tu ha dia berada pada meta sorry dia berada pada para position ha nampak tadi pada ortho kan ha, ada sekarang dia berada pada para position. Okey, dan masih lagi belum six pi electron terbentuk kan? Jadi sekarang ni apa berlaku seterusnya? Sekali lagi dia akan pindahkan uh, elektron pair tu dekat antara carbon number 4 dengan carbon number 5. Okey, antara carbon number 4 dan carbon number 5. So, pi bond yang seterusnya tu akan putus. So, dia akan pergi kepada carbon number 6. Jadi, what happen? Dia akan form this structure pula. dah nampak tak? you nak nampak eh, dia punya kedudukan lone pair tu, dia bukan berada pada satu tempat, tidak. Dia berpindah-pindah ataupun what we call as berlakunya localization Okay, dan akhirnya untuk dia nak reform balik the six pi electrons. Supaya dia boleh membentuk balik gelang benzin. Uh, macam mana kelas? Jadi, seterusnya lone pair tu akan balik semula pada Uh, carbon number 6 dan antara carbon number 6 dan carbon number 1 itu so they can form double bond kan so bila dia form double bond balik semula ikatan double bond antara C dengan O ataupun antara carbon number 1 dengan carbon uh, dengan oksigen tu mestilah pi bond ni mesti putus sebab kalau tak dia akan lebih ikatan tu akan terlebih kan jadi apa berlaku pi bond juga akan pi bond antara C dengan O akan putus dan bila putus uh, since oxygen is more electronegative so oxygen akan gets back dia punya lone pair tadi dan akhirnya kelas, nampak dia akan balik semula pada oxygen uh, lone pair tu akan balik semula pada oxygen dan oxygen akan kembali semula jadi negative charged. so inilah kelas apa yang kita sebut sebagai Uh, elektron ataupun lone pair elektron pada elek oksigen itu dia akan delocalize bukan setakat dekat uh, dia bukan dekat uh, oksigen saja maksudnya that lone pair elektron akan delocalize pada oksigen dan juga pada pi system of the benzene ring juga dan due to this itulah yang menyebabkan Phenoxide ion ini sangat sangat stable kalau kita compare dengan alkoxide dan juga hydroxide sebab dalam alkoxide dalam hydroxide delocalization ini tak berlaku. Nah delocalization ini tak berlaku. Dia hanya berlaku dalam phenoxide sahaja and that makes class that makes phenoxide ion more stable. Ya, yes, so ini nampak phenol is readily to donate its proton to form a stable phenoxide ion. Ha, kita dah bincang tadi kan since phenoxide ion ni adalah stable. Okey, sebab itulah phenol dia lebih suka ataupun kita katakan this equilibrium equation ni dia akan cenderung ke sebelah kanan tau. Dia akan lebih prefer to kita katakan uh, forward reaction. Maksudnya dia akan produce more of this phenoxide ion. Kenapa? Because phenoxide ion is more stable Dalam masa yang sama guys, bila dia produce Phenoxide ion kan, dia akan hasilkan H Plus Nampak tak? So bila kita dia buat Bila dia favours Forward reaction, so apa akan berlaku? Dia akan produce more H plus So the more H plus dia produce, maksudnya apa? Dia adalah more Acidic So that's the case guys Kenapa phenol Dia adalah lebih dia adalah kita katakan uh, stronger acid lah. Uh, di kalangan weak acid, uh, phenol, alkohol dan juga air. Okey, Phenol is uh, kita katakan more acidic than the other two. Uh, yang lagi dua tu adalah kurang acidic berbanding phenol guys. Okey, Kelas. Kita tengok pula eh. Tadi kita dah tengok Alko uh, phenol adalah more acidic than water. Phenol adalah more acidic than alkohol. Okey, sekarang kita nak tengok pula kenapa? Kenapa alkohol ini adalah less acidic compared to phenol. Okey, dia macam ni kelas eh. Kita tahu dalam air, dalam air what happen since alkohol adalah suatu weak acid, jadi alkohol akan slightly ionize to produce alkoxide and H+ ataupun alkoxide and hydronium. Ion. Ataupun kita katakan uh, alkohol ni apabila berlaku hidrolisis Ataupun uh, dalam air lah So dia akan slightly ionize to produce alkoxide ion Okay So sekarang ni alkoxide ion ni Kalau lah kita buat comparison eh, Kita buat comparison dengan phenoxide tadi uh, Alkoxide class. Uh, kalau kita tengok dia ada lone pair dan dia ada uh, negative charge pada oksigen kan okey apa yang berlaku dalam alkoxide the lone pair ataupun the negative charge ataupun electrons lah electrons pada oksigen dalam alkoxide dia tidak berlaku di seperti mana yang berlaku dalam phenoxide maksudnya The lone pair ataupun the electrons pada oksigen, kita katakan dia adalah localized. Localize means dia dekat situ lah. Ha, dekat situ lah. Dia tak pergi mana-mana. Ha, you tengok sekarang ni dekat situ. You tengok kejap lagi pun dia dekat situ. Ha, you tunggu waktu uh, nak berbuka puasa contohnya. Dia masih juga dekat situ. Maksud dia akan sentiasa dekat situ kelas. Ha, dia tak pergi. Dia tidak pindah ke tempat lain. Ha, dalam phenoxide tadi. Nak perasan tak? Dia punya electron pair tu is delocalized dekat oksigen dan juga dalam benzene ring. Ha, tapi untuk alkoxid dia tidak berlaku di localization And since tidak berlakunya di localization So kita katakan uh, alkoxid ini adalah less stable Compared to phenoxide okay. Dan satu lagi yang menarik tentang alkoxid ni kelas Kalau you perhatikan Dalam struktur alkoxid ada alkyl uh, R tu kan ada alkyl group dan kita tahu alkyl group ni apa you all pun dah diperkenalkan sebelum ni dalam chapter chapter sebelum ni kan alkyl group adalah suatu electron donating group jadi bila alkyl group adalah suatu electron donating group ataupun edg ah ha, tapi dalam exam you jangan tulis edg eh kena tulis penuh kena tulis electron donating group jadi macam ni bila ada alkyl group ni, apa alkyl group akan buat? Dia akan donate elektron. Betul. Sebab nama pun elektron donating group kan? So, bila dia donate elektron, apa yang berlaku adalah alkoxide ni jadi unstable. Okay, maksud unstable dekat sini, macam ni tau. Sekarang kita tahu macam mana alkoxide terbentuk apabila alkohol lepaskan H. kan? Alkohol lepaskan H+. jadi, alkohol akan jadi alkoxide. Jadi sekarang apa yang berlaku kelas? Bila ada alkyl, yang terikat dengan OH. Alkil ni akan menyebabkan apa? Alkil ni akan menyebabkan H pada alkohol tadi ataupun H plus pada alkohol susah untuk dilepaskan. Nampak? Jadi bila H tu susah nak dilepaskan, so dia menyebabkan apa? Dia menyebabkan alkohol dia susah untuk nak membentuk alkoksid. Nampak? Sebab apa? Sebab kalau dia form alkoksid, dia akan jadi tak stable. Okey, kitalah sendiri kalau kita put ourselves sebagai uh, alkohol. Kalau kita tahu, kalau kita hasilkan alkoksid, kita jadi tak stable, takkanlah kita nak jadi alkoksid. Maksudnya, kita akan kekal sebagai alkohol instead of kita jadi alkoksid. So, that's why in this case, alkoksid dia adalah less stable. Because alkohol, dia tak prefer kelas untuk hasilkan alkoksid. Maksudnya, alkohol ni dalam air, dia lebih prefer untuk kekal sebagai... Alcohol Ataupun in other words, we can say that... alcohol dalam air, that's why dia sangat-sangat-sangat-sangat-sangat sedikit dia punya ionization tu. Maksudnya, alkoxide yang terhasil daripada alkohol is very little. Tak banyak pun. Nah, dia tak macam phenol tadi. Phenol dalam air, dia lebih suka hasilkan phenoxide. Why? Because phenoxide is stable. Okay, guys. Water... Okay, sekarang kau pun dah tahu kan? And water in water, dia juga berlakunya dissociation. In water juga akan dissociates in water. Ah, ha, cuma sekali, kali ni kalau kita nak tahu, water kalau kita compare with phenol, water is less acidic than phenol. Okay, ingat, water is less acidic than phenol, tetapi water adalah stronger, uh, kita katakan more acidic than alcohol. Okay, kenapa? Okay, dia macam ni. Ha, dalam air, dia, dia juga sama macam alkohol. Okay, dia punya negative charge dekat hydroxide tu kan air dalam dalam air dia akan dissociate jadi hydroxide kan. Uh, kan hydroxide kalau kalau you guys tengok structure hydroxide. Sekejap eh. Okay, nampak? Ini dah kita structure hydroxide kan. Jadi sama juga dia ada negative charge oxygen. Okay, dan this negative charge on this oxygen dia juga adalah localized. Localized means dia tidak akan distribute this negative charge kat tempat lain the negative charge is always here. It's always at this oxygen atom. It won't go anywhere. Ha. Tetapi, apa beza dengan alkoxide class? Ha. Dalam alkoxide tadi, dia ada apa? Dia punya oxygen is bonded to alkyl. Dan alkyl itu adalah apa? Alkyl itu adalah electron releasing ataupun electron donating group. So, dia menjadikan electron density ataupun kita katakan oksigen itu dia akan jadi lebih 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 negatif sangat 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 negatif on the other hand dalam hydroxide this oxygen is bonded to H dan H ni apa H ni bukan alkil so H bukan alkil H ni dia ada ke dia tak ada ke tak ada beza pun sebab H ni dia bukan electron donating group dia bukan electron withdrawing group dia adalah H hydrogen dia tak dia tak menyumbang apa-apa Ha, jadi kalau kita compare dengan alkoxid tadi, bila ada alkyl, so alkyl itu akan menyebabkan dia jadi sangat negatif. Bila sangat negatif, that's why dia lebih senang untuk terima balik H+. Menjadikan dia, lebih, dia, dia, menyebabkan dia jadi kurang asidik. Tapi kalau kita compare dengan water, hydroxide yang terhasil daripada air ini, kalau kita compare dengan uh, alkoxide, sebenarnya hydroxide in terms of dia nak terima balik H+, okay, sebenarnya lebih susah berbanding dengan alkoksid. Ha, sebab apa? Sebab uh, dia masih juga tinggi sebenarnya. Uh, dia punya negatif kat sini eh negatif charge dekat oksigen ni. Cuma dia tidak ada alkil. Kalau ada alkil dia akan menyebabkan jadi sangat lagi dia akan jadi lagi sangat negatif. Ha, tetapi dalam hydroxide just ada hidrogen saja. Okay, so that's why uh, dia punya kita katakan dia punya uh, negative charge density tu dia tidaklah sehebat dalam alkoxide. Ha, tapi dia still masih lagi boleh terima H plus itu. Ha, cuma dia tidaklah seperti alkoxide, dia lagi senang nak terima H plus. So that's why class in this case, okay, kalau kita compare water dengan alkohol, ha, apa berlaku? The hydrogen ion of water actually is more readily to be donated compared to of alcohol. Ataupun kita katakan the hydrogen, uh, hydrogen ion of alkoxide okay, sorry, uh, hydrogen ion of alkohol uh, alcohol actually adalah lebih senang, eh, untuk, uh, lebih susah untuk didermakan ha, berbanding dengan hydrogen ion of water. Tetapi yang paling senang apa? Yang paling senang dermakan H+, phenol. Ha, yang paling senang dermakan H+, phenol. So that's the case class. Eh. Kenapa bila kita susun, kenapa phenol is the most acidic, kenapa water di tengah-tengah dan kenapa alkohol the least acidic ni eh, among these three compounds eh apa phenol water alcohol okay guys so i hope uh, my explanation ini telah pun menjelaskanlah eh uh, kenapakah uh, phenol adalah the most acidic dan alcohol disebut sebagai the least acidic